Bazen kazanmak için kaybetmek gerekir derler. Doğru galiba. Kaybederek kazanılan zafer gördün mü abi derseniz, gördüm. Hayat. Ölmek üzere dünyaya geliyorsun. Kazandığın canı kaybedeceğini bile bile. Ölümün olduğu yerde matematik başlar. Limit sıfıra gider. İnsan ölüme. Doğan öldü. Bütün doğanlar gibi. Daha önce kaybetmiş olanlar şerefli mağlubiyetlerini kutlarlar çoğu zaman. İki yalnız aynı yalnızlıkta buluşur. Kaybetmek en çok sevdalıya yakışır. Çünkü sadece sahip olanlar kaybedebilir. Kaybetsen bile bir sevdaya sahip olmak kazanmaktır. Umudu kaybetmek gözdeki ışıktan başlar. Bazı renkleri bir daha asla göremezsin. Kendini kaybettiğinde yaşar gibi yapmaktan, özlemez gibi yapmaktan, iyiymiş gibi yapmaktan, nefes alıp onu içinde tutmaktan boğulursun. İstanbul. Hepsi senin yüzünden. Ulan İstanbul. Yine bütün kabahati sana yıktık ama ne yapalım? Senden başka hiçbir şehirde kaybetmenin bahanesi yok. Hep denedik, hep yenildik. Olsun be, gene deneyeceğiz. Daha iyi yenileceğiz. Çocuklar biliyorum hepimiz için bundan sonrası çok zor. Dibe vurduk. Ama öldürmeyen şey iyileştirir. Ölenleri saymazsak tabii. Ah be Dodo be. Hem kendini yaktın hem bizi yaktın. Etrafı kül ettin gittin. Bir de abi küllerinden doğmak diye de bir laf var ama hani biz şu anda bunu yapabilecek kudretimiz bizim var mı? Ben emin değilim abi. Var. Var. Kaptanı kurtarmak için o kadar emek verdik. Kayıp verdik. Kızı verdik. Sonunu getireceğiz. Toparlanmanın zamanı bence de geldi abi. Bizim kısa zamanda büyük işler yapıp o parayı geri toplamamız lazım. Ha, ya da ikinci ihtimal abi kendi paramızı bulacağız. Kendi paramızı bulacağız. Nasıl bulacağız işte? 10 gündür akla gelen her yere bakıyoruz. Yok, hiçbir yerde yok. Ya bunun makinesi yok ki. Ya para dedektörü diye bir şey yok. Toprağın altındaki para nasıl bulacağız? Köyde indim şehre gibi böyle omzumuzda kazma kürekle mi gezeceğiz? O parayı şimdilik unutacağız. Aklımıza gelen yerlere de bakacağız. Derya nerede? Niye gelmedi kahvaltıya? Abi kızın durumu hiç iyi değil ya. İşte babayı kurtaracağız falan dedik elimizde patladı. Bir de bu hani Ceyhun biraz bu evcilik oyunu tribine girdi. Ne yapıyor? Uyuyor mu? Yok abi. Cezaevinde babasını ziyarete gitti. Uyuyamadı ki abi ya. Sabaha kadar yemin ederim dön baba dön, dön baba dön. Ama yine de şeyiz değil mi abi? Şeyiz ya şeyiz. Şeyiz ya. Hadi beyler hadi toparlayın. İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?